Константин Иванов Сӗнтти вӑййи вутпе хӗвел выляса ҫӳл тӳпене хӑпарать, хӳлле-хӳлле ярӑнса кӑнтӑрлана сулӑнать. Сӗнтти килет сиктерсе, кӗвентине утланса, инкӗш патне ҫӗмӗрсе кӗрсе кайрӗ ахӑрса. Ҫапать паттӑр лашине хӑй аллинчи хуллипе, ӑнсӑртранах инкӗшне тапса илет урипе.